Khou livhuwa matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Khou tama u lumelisa vhathu vhoṱhe dzinani ḽa Yesu Kristo, amen. Khou tama uri ri ye ṋamusi ri kha sevisi ya vhuvhili ri ambe nga relationship, vhushaka vhukati ha muthu na ene muṋe, vhushaka vhukati ha muthu na muthu, vhushaka vhukati ha muthu na Mudzimu. Haleluya. A ri pfini ḽa Mudzimu hafha kha bugu ya Genesis chapter 4 verse, ri thome nṱha ngeini kha Genesis chapter 4, ri thome nṱha ngeini kha verse 4. Abele na ene a ḓisa madzhivhuwo a zwifuwo zwawe, dzone dzo nonaho, huno Yehova a takalela Abele na tshidzimu tshawe, a si sedze Kaini na tshidzimu tshawe. Nga zwenezwo Kaini a sinyuwa zwihulu, tshifhaṱuwo tshawe tsha sinyalala. Yehova a amba nae a ri, Kaini, wo sinyutshelani? Tshifhaṱuwo tshau tsho sinyalala ngani? Nandi wa ita zwivhuya a si hone khofheni hu tshi ḓo tsha naa? Wa hana zwivhuya vothini hu dzumbama zwivhi, zwo lalela iwe, iwe-ha u zwi kunde. Kaini a ambo amba na murathu wawe, hone ha ri vhe ngei nnḓa. Kaini a vutshela Abele murathu wawe a mu vhulaha. Yehova a mbo amba na Kaini a ri, Abele murathu wau u ngafhi? Ene a ri, A thi ḓivhi. Naa ndi nṋe mulisa wa murathu wanga kani? Yehova a mbo ri, Wo itani malofha a murathu wau a tshi khou nṱavhela mukosi e mavuni? Khotsi, ri khou livhuwa u vhaliwa ipfi ḽavho ḽa matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Kha vha ḽi fhaṱutshedze vha tshi itela riṋe dzinani ḽa Yesu. Amen. Hafhanoni zwino ndi khou tama uri ndi ye ri ambe nga vhushaka vhukati ha muthu na ene muṋe. Tsha u thoma, sa muthu we Mudzimu a mu sika, kha vha vhe muthu a ḓifunaho, muthu a ḓitakalelaho, muthu a ḓiṱanganedzaho, muthu a ḓidzhiaho sa tshivhumbiwa tsha Mudzimu tshi funwaho nga Mudzimu. Vha songo tenda u ḓidzhiela fhasi, vha songo tenda uri vhone vha wa fhasi, vha songo tenda uri vhone a vha tshithu. Kha vha tende u ḓidzhiela nṱha sa muthu. Aleluya. Kha vha ḓiṱanganedze nga nḓila ye Mudzimu a vha ita ngayo, vha ḓiṱanganedze, vha ḓifune, vha ḓitakalele. Arali zwi tshi swikelela huṅwe hune vha wana vha si na muthu a vha ṱuṱuwedzaho, kha vha ḓiṱuṱuwedze vhone vhaṋe. Hafha he ra vhala matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, musi muḓinḓa wa Mudzimu vha tshi ri funza kha 1 Samuel chapter 30, Bivhili i ri musi Dafita a tshi vhuya muḓini wa Tsikilaka a wana vhathu vho thubiwa, mufumakadzi wawe na vhana na vhaṅwe vha lushaka lwonolo. Bivhili i ri David encouraged himself. Dafita a ḓiṱuṱuwedza. Hu na tshifhinga tshine vhone kha vha ḓiṱuṱuwedze, vha songo lindela u ṱuṱuwedziwa nga muthu, vha songo lindela u dzhieliwa nṱha nga muthu. Ndi musi vha na vhushaka havhuḓi na vhone vhaṋe, uri nṋe ndi a kona, nṋe ndi ṅwana wa Mudzimu, nṋe zwithu zwa Mudzimu ndi a zwi kona, vhutshiloni ndi khou bvelela, ndi khou tshila zwavhuḓi. Kha vha vhe na vhushaka havhuḓi na vhone vhaṋe. Muṅwe munna ḽiṅwe ḓuvha o ḓa kha nṋe a tsini na u mala, a mmbudza zwithu zwa u vhaisa nga maanḓa. A ri, vhafunzi, ndi ḓo vhuya nda mala ndo vhifha nga u rali na? A to amba hezwo zwithu zwa mmbaisa nga maanḓa, uri hoyu muthu u ḓidzhiela fhasi, a hu na muthu o vhifhaho. Vhone arali vha sa fani na nṋe, nṋe ndi sa fani na vhone, zwi amba uri nṋe ndi special, vhone vha special. Haleluya. Kha vha ḓo vha muthu wa u ḓiṱuṱuwedza, vha ḓifune, vha vhe na vhushaka havhuḓi na vhone vhane, vha vhe khonani ya vhone vhane. Haleluya. Vha pfe vha tshi ḓifheliwa nga u vha na vhone vhane, vha vhe na tshifhinga na vhone vhane, vha ambe na vhone vhane, vha ḓifheliwe nga conversation yavho na vhone vhane. Haleluya. Kha ri dovhe ri sedze vhushaka ha muthu na muthu. Bivhili hafha ro vhalaho hone i khou amba nga vhana vha mme Kaini na Abele, vhe vha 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 tshi dzula vhoṱhe, vhe vha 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 tshi ḽa vhoṱhe, vhe vha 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 tshi tshimbila vhoṱhe. Bivhili i ri vha swikelela he vha tea uri vha ṋetshedzele zwiṱhavhelo Mudzimuni. Zwino phambano yavho yo vha ya kushumele. Muṅwe o vha tshi shuma nga zwifuwo, muṅwe a tshi shuma nga vhulimi. Bivhili i ri Abele o vha a tshi shuma nga zwifuwo, Kaini a tshi shuma nga zwiliṅwa. Vha bva ḽiṅwe ḓuvha vho yo ṋekedzela Mudzimu zwiṱhavhelo sa vhana vha mme. Hezwi zwithu zwa mpfunza uri mathina naho ni vhana vha mme, muṅwe na muṅwe u ita zwawe Mudzimuni. Ni vhana vha mme no rali, muṅwe na muṅwe u shumela Mudzimu nga nḓila yawe, a tshi itela ene muṋe. Havha vhanangai vhabebi vhavho vha vha kha sesheni ya u thoma, vho vha vha tshi nga ḓi ri musi vhabebi vhashu vho ri rabelela, vho ri nikelela, vho ri itela zwoṱhe Mudzimuni, mara vha hafha ngauri ri kerekeni a ri iteli muṅwe. Amen. Havha vhaṱhannga muṅwe a ya na tshidzimu tshawe, muṅwe a ya na tshidzimu tshawe, o yo ṋekedzela kha Mudzimu. Musi vhone vha tshi shumela Mudzimu, a vha vhi vha khou imela vhabebi vhavho baratani, vha khou itela vhone vhane. Bivhili i ri musi havha vhaṱhannga vho no ṋekedzela zwidzimu, Mudzimu o ṱanganedza tsha muṅwe nga nḓila ya tshi ṱanganedza ngayo. Mafhungo ane nda khou ṱoḓa u amba one ndi haya a musi vha tshi vholwa, vhana vha mme vha tshilwa, vhana vha mme vha vhushaka havho ho no tshentsha, vha si tsha vha na vhushaka havhuḓi, vha vutshelana, muṅwe a vhulaya muṅwe. Musi Kaini o vhulaya Abele, Bivhili i ri Mudzimu a ri, Kaini, murathu wau Abele u ngafhi? Murathu wau Abele u ngafhi? Ho itea mini kha murathu wau Abele? Mudzimu u khou vhudzisa u sumbedza uri vhone vha tea u vha na vhushaka na murathu wavho, vha tea u vha na vhushaka na khaladzi yavho, vha tea u vha na vhushaka na malume wavho. Na murathu wau Abele u ngafhi? Kha vha bve uri Kaini uri mini? Uri na nṋe ndi mulisa wa murathu wanga na? Am I my brother's keeper? Ndi nṋe nṋe nda fanela u mu ṱhogomela, ndi nṋe nṋe nda fanela u vhona uri u ya ngafhi. Mathina Mudzimu u na ndavha na vhushaka hanga na murathu wanga. Vha khou pfa ya mafhungo na? Mudzimu u na ndavha na vhushaka havho na murathu wavho. Arali murathu wavho a sa khou vhonala, Mudzimu u ya vhudzisa vhone. Arali murathu wavho a sa khou tshimbila zwavhuḓi, Mudzimu u ya vhudzisa vhone uri vhone vha khou tshimbila zwavhuḓi, murathu wavho a sa tshimbili zwavhuḓi. Vhone vha afha kerekeni, murathu wavho u gai? Vhege ra ri khou amba nga mafhungo a follow up na thabeloni, uri ri tea u vha na ndavha na vharathu vhashu, ri tea u vha na ndavha na vhathu vhane ra kereka navho, uri nṋe ndo ḓa murathu wanga, nṋe ndo ḓa malume wanga, nṋe ndo ḓa makhadzi wanga. Vha tea u vha na ndavha na shaka ḽavho, vha tea u vha na ndavha na murathu wavho. Na murathu wau Abele u ngafhi iwe u fhano? Vhathu vhashu, ri kha tshifhinga tsha heḽi dwadze ḽo kwamaho shango ḽoṱhe. Vharathu vhashu a vha tsha ḓa. Vhakomana vhashu a vha tsha ḓa, dzikhaladzi dzashu a dzi tsha ḓa. U nga ri Mudzimu vha khou vhudzisa uri na vhinwi vhaswa ni afha vhaṅwe vhaswa vha gai? Vhakegulu na vhakalaha ri afha vhaṅwe vhakegulu na vhakalaha vha ngafhi? Mudzimu vha khou ri vhudzisa iyi mbudziso. Ri na mushumo wa u tevhelela vhathu vha sa khou ḓaho, ri na mushumo wa u founela vhathu vha sa khou ḓaho, ra vha kwama vha ḓe nḓuni ya Mudzimu. Hu na vhathu vho hangwaho Mudzimu, kana ri nga tou ri vho xedzaho Mudzimu, vho xedzaho ḓora ḽa Mudzimu, vho xedzaho lufuno lwa u funa Mudzimu nga nṱhani ha dwadze heḽi. Kha ri fhindule Mudzimu. Mudzimu vha khou vhudzisa, vha gai vho Maria vha si tsha vhonala? Vha gai vho Johanisi vha si tsha vhonala? Vhone vha tea uri vha fhindule nga u tevhelela havho muthu. Vhone vha tea uri vha fhindule nga u ita follow up. Haleluya. Vhushaka ha vhana vha Mudzimu, vhushaka vhukati ha vhana vha mme hangei hune ra dzula hone, kha ri vhe na vhushaka havhuḓi. Kha vha vhe na vhushaka na murathu wavho, kha vha ambedzane na murathu wavho. Ndo pfa ndi khou takalela nga maanḓa maḓa musi ri khou shera na muapostola vha tshi ri maḓa vho vha funza zwiṅwe zwithu, vho to vha funza zwiṅwe zwithu zwa u tou ri vha na ndavha na vhana vha miyavho. Vha ri ḽi nga si kovhele vha songo wana kholo, vha tshi wana kholo vha khou sori ṅwana wa mma vho vuwa hani, ṅwana wa mma vho vuwa hani. Vha ri hezwo zwithu zwo vha rembulusa, vha runtsherela zwone, na nṋe nda zwi dzhia nda vhona zwi zwa ndeme uri vhege i fhela hani ndi songo amba na ṅwana wa mma, ḓuvha ḽi kovhela hani ḽithihi ndi songo amba na ṅwana wa mma vho vuwa hani. Ene ndi wana uri airtime ine nda vha nayo ndi amba na vhathu vha kereke, ndi nga amba nearly na muvhundu wa tshikwarani woṱhe, ndi khou vha foinela individual, mara ndo hangwa ṅwana wa mma. A vhele murathu wau u gai ṅwana wa mma? Vho fhedzisela lini u amba naye? Vho fhedzisela lini u tou mu founela u tou ri ṅwana wa mma no vuwa hani? Ṱhamusi hana swigiri, ṱhamusi hana mafhi, ṱhamusi hana tshisevho. Vhone vha khou ḽa, vha khou nwa, vha khou ḓiphina, ṅwana wa mma a nḓalani. U gai murathu wavho? U gai mukomana wavho? Vha gai malume wavho? Vha gai shaka ḽavho? Avha kha ri vhe na vhushaka havhuḓi. Heyi mbudziso kha i ringe khavho. A vhele murathu wau u gai? Amen. Haleluya. Vhone a si u funa Mudzimu, a si u funa Mudzimu u wanala u khou amba na vhathu vhane wa kereka navho fhedzi, u sa ambi na mashaka avho. A zwi ambi u funa Mudzimu, zwi amba uri ndi khou ri vhaḽa vhathu ndi vhaedeni, ndi khou ri vhaḽa vhathu a ri kereki kha kereke nthihi, ngauri a ri kereki kha nthihi, a thina ndavha navho. Murathu wavho u gai? Relationship kana vhushaka havho na vhana vha mme avho na mashaka avho na vho malume wavho kha vhu vhe hone. Nṋe nda mbo ḓi guda na uri mathina ṅwaha wo ngo falo fhela, ṱhamusi ndi songo tou kuvhanganya, ndi si navho, vhone ndi songo vha vhidza, vha songo ḓa, ndo tou dzula na vhana vha miyanga fhedzi, ndi khou ita braai na vhana vha miyanga fhedzi, ndi si na muapostolani. Vha khou zwi pfa hezwo zwithu na? Vho tou dzula na vhana vha miyavho vha si na makhelwani, vha si na colleague, vho tou dzula na vhana vha miyavho vha tshi khou amba, vha na tshifhinga navho. Vhaṅwe vhathu vha lila nga maanḓa dzimpfuni ngauri vhathu vhane vha khou vha vhulunga ndi kale vho fhedzisela u vha vhona. A vha vha khou lilela tshiṅwe tshithu, vha khou tou lilela uri ndi kale hoyu muthu ndo mu vhona o lwala a vhuya a lovha ndi songo ri hallo. Zwi vhavha nga maanḓa hezwi zwithu. Muthu u tou lwala a vhuya a lovha vho balelwa u tou ya vha mu vhona. Hu na tshifhinga tshine nṋe nda fanela u vula dzhasi ḽa vhufunzi, a vha khou mpfa, nda vula dzhasi ḽa vhufunzi. Nda ya hayani nda vhidzwa nga dzina ḽanga nda pfi Elias, iḓani afha, honzani mulilo ri otshe ṋama. Ndi khou vhidzwa nga dzina ḽanga nga mukomana wanga we nda mama ḓamu ḽithihi naye. Itsho tshifhinga ndi natsho na tsha u rabela ndi natsho, zwo luga, tsha u ḓa kerekeni ndi natsho, mara tsha vhone hu na vengo ḽine Sathani a ḽi ṱavha vhukati ha vhana vha mme. Vha wana vha sa koni u appreciate kana u to ri no ita zwone, no ita zwithu zwavhuḓi, a vha koni. Kha vha ḓo ita vha tshi bvula vhuimo havho vha vhe vhone ṅwana wa miavho, vha ite zwa ṅwana wa miavho, vha ite zwithu na vhana vha miavho, vha ṱuwe ḽiṅwe ḓuvha vha ye navho nandoni hangei, vha ṱwe ngei vha khou tsha vha khou ḽa. Goloi dza vhuyo dzi khou namelwa nga vhathu fhedzi, vhana vha vho miavho iliwa vha dzi nameli. Ndi khou amba ni sina mufumakadzi wanu, ni na vhana vha mianu. Ndi khou amba mufumakadzi wanu a sina inu, a na vhana vha miawe. Kha fhiwe heyo chance. Vhathu vha khou mpfa nao. Haleluya. Kha vha pfe uri Dafita uri mini kha Pisalema 133, uri nango a si u naka na u ḓifha musi vhana vha mme vho dzula vha tshithu tshithihi vha tshi pfana zwi nga mapfura. Dafita o vhona mukomana na murathu vho dzula vha vhavhili zwi tshi nga mapfura. Dafita u khou vhona musi vhone vha sina ndavha na mukomana wavho kana murathu wavho vha tshi khou musia o bauluwa. Murathu wavho u khou ṱoḓa vhone uri a penye, u khou ṱoḓa vhone uri a nake, o bauluwa ngauri vhone vha ḓivha hezwi zwithu zwi swikelela hune a zwi tshimbili zwavhuḓi mani. Ngo a zwi tshimbili zwavhuḓi. Ṅwana wa miau ndi ṅwana wa miau, a si u naka na u ḓifha. Vho tou dzula nga tshavho vha tshi khou amba, vha tshi khou sola uri afha fhethu ri nga ita mini afha hayani, ri nga ita mini kha dedi, ri nga ita mini kha mmarali vha tshe hone, murathu na mukomana. Sathani wa zwi ḓivha zwa uri u na maanḓa kha murathu na mukomana, u na maanḓa kha vhuthihi ha murathu na mukomana. That's why Kaini na Abele vho ri vha tshi ṋekedzela Mudzimu zwiṱhavhelo, muṅwe a vutshela muṅwe nga u vhona uri tsha muṅwe tsho ṱanganedziwa, tsha muṅwe a tsho ngo ṱanganedziwa. Relationship heyi a yo ngo tshimbila zwavhuḓi u bva murahu. That's why muṅwe a sa appreciate zwa muṅwe. Kaini o vho fanela o appreciate zwa Abele, uri Abele murathu wanga, tshidzimu tshanu Mudzimu vho tshi takalela mani, ndi a zwi tama, no zwi itisa hani? Ndi khou zwi tama hezwi zwithu zwenu, nḓila ine na khou shumela ngayo Mudzimu ndi khou i tama. Mudzimu vha khou vula nḓila dzanu, ni tshi ṱoḓa mushumo ni ya u wana, ni tshi ṱoḓa phodzo ni ya i wana, nṋe a thi zwi wani, ni khou zwi itisa hani? Arali vha sa vhudzisa musi muṅwe muthu a khou bvelela vhutshiloni uri u khou zwi itisa hani, why a tshi khou bvelela, vha ḓo lowa. Vha ḓo vha na vhutshivha. Vhutshivha ndi u lowa, a si mafhungo a mushonga. Arali muṅwe muthu o ita tshithu tshavhuḓi, kha vha mu vhudzise uri o zwi itisa hani. Kaini, no zwi itisa hani? Abele, no zwi itisa hani? Zwithu zwaṋu zwi khou naka mani, zwi khou tshimbila zwavhuḓi, no zwi itisa hani? Vha sa vhudzisa vha ḓo vha na vhutshivha, vha ḓo salela vhushaka na vhana vha miau. Yosefa o bebiwa na vhakomana vhawe. Bivhili i ri ndi Genesis 37 u thoma kha 1. Bivhili i sumbedza uri Yosefa a funiwa nga khotsi awe. Ndi vhushaka uvhu hayani, a funiwa nga khotsi awe nge khotsi awe vha mu beba vho no aluwa, vha mu funa hoyu ṅwana, vha mu itela na khanzu ya mivhalavhala, vha mu itela khanzu ya mivhalavhala. Bivhili i ri hoyu muṱhannga Mudzimu a ḓidzumbulula khaye nga mabono na miloro, a sa ḓidzumbulule kha vhakomana vhawe. Mudzimu a sa ambe na vhakomana vhawe, a amba na ene. Khou vhuya kha iḽa point ya uri vha sa vhudzise uri iwe Mudzimu a ḓidzumbulule kha iwe zwo ḓa hani. Why u tshi vhona mabono ri sa vhoni mabono? Zwo ḓa hani? A vho ngo vhudzisa hezwo zwithu. Bivhili i ri vha mu vhenga, vha mu vhenga vhakomana vhawe, vha mu vhenga lwo mu vhenga, vha mu rina na dzina. A tshi bvelela vha ri mudzia miloro ngouḽa u khou ḓa. Ene vha vhona vha khou vhenga muthu a funwaho nga Mudzimu, vha vhenga muthu a funwaho nga Mudzimu, vha khou vhenga Mudzimu, vha vhenga Mudzimu. Havha vhaṱhannga vha musola. Ndi uri tshifhinga tshoṱhe Bivhili i sumbedza uri musi a na khotsi yawe o vha a tshi vha vhudza zwine havha vhakomana vhawe vha mu ita zwone, zwa ṋaṋisa vengo, vha vhenga ṅwana wa khotsi yavho, vha vhenga ṅwana wa miyavho. Vha vhuya vha swikelela he vengo ḽavho ḽa swikelela hune vha fanela uri vha mu vhulaye. Zwa bala zwa u mu vhulaya, vha vhona zwi si zwavhuḓi, vha to mu posa dindini. U poswa dindini nga ṅwana wa miyawe. Ndi khou amba na vhathu vhane a vha tsha ya miḓini ya vhana vha vho miyavho. Ndi khou amba na vhaṅwe vhathu a vha tsha ambisana na vhana vha vho miyavho. Ndi uri vho bva khavho, vha nga lumba vha sea na vhathu zwavho. Vho fhedzisela lini u to sea na ṅwana wa miyavho? U to sea, vha wanala vha khou sea, mara vha na muṅwe muthu vha sea lune vha sea. Hu muṱhannga a vhengiwa lwe vha fhedzisela vho mu dzhenisa mulindini. Praise God, a ya a rengiwa nga vha Ishmaela, a ya Egipita, a vha munna muhulu, a to vha munna muhulu. Vhana vha miyawe vha tshi mu vhenga, vhana vha miyavho vha nga si vha thivhele uri Mudzimu a vha takule arali vha khou vha vhenga, mara kha vha lingedze nga nḓila dzoṱhe u sika vhushaka havhuḓi na vhana vha miyavho. A vha vhone uri vho ita mini avha vhaṱhannga. Zwezwiḽa zwe a amba uri ndo lora khulane dzi ngwadamela, a tshi khou amba vhone vhakomana vhawe, zwa vha tswenya, zwa vha dina nga maanḓa, mara vha fhedzisela vho mu gwadamela musi nḓala yo dzhena. Vha vho ḓo takuwa vha ya kha mukomana wavho, nḓala yo dzhena. Zwino vha khou ḽa, vha khou fura. Sorry, thungo ḽi vhea zwavhuḓi. Ri khou ḽa ra linganya, ri khou linganya zwino, a ri khou ṱahela tshithu. Hu ḓo swika tshifhinga tshine zwithu zwa ḓo ṱahela, vha takuwa vha sa ḓivhe uri vha ḓo dzhenisa hani. Zwi ḓo swikelela tshifhinga tshine vha ḓo shotha, vha sa ḓivhe uri vha ḓo vhudza nnyi uri ndo shotha. Ṅwana wa miyavho a na zwithu zwoṱhe. Vha ḓo swikelela hune vha lwala, vha balelwa na transport ya u vha isa sibadela. Ṅwana wa miyavho a na goloi. Fhungo heḽi ḽa uri a vha ambisani naye, a vha mufuni, vha musola vhana vhaṅwe. Vhakomana vha Yosefa vha musola, vha mu amba nga nḓila dzoṱhe, mara Mudzimu a mu promota. Vha vho wanala vha tshi ya Egipita, vha khou yo ṱoḓa zwiḽiwa kha muthu we vha mu rengisa. Vha ḓo yo ṱoḓa tshithu muthuni ane vha mu vhenga, vha ḓo yo ṱoḓa tshithu muthuni ane vha mu sola, vha ḓo yo ṱoḓa tshithu muthuni ane a vha ṱoḓi u pfha tshithu ngaye. Vhone hoyu muthu ndi ṅwana wa miyavho, hoyu muthu ndi shaka ḽavho, kha vha vhe na vhushaka havhuḓi naye. Relationship. Amen. Hallelujah. Kha ri fhaṱe vhushaka hovhu, kha ri fhaṱe vhushaka hovhu vhu vhe havhuḓi. Mudzimu vha ḓo ri tonda vha ri fhaṱutshedza. Vhuṅwe vhushaka ha vhuraru zwino ndi vhushaka ha muthu na Mudzimu. Vhushaka havho na Mudzimu vhu nga si tshimbile, vhu nga si aphuruviwe, Arali vha si na vhushaka havhuḓi na nṋe, arali vha si na vhushaka havhuḓi hayani, vha nga si kone u gonya vha ya nṱha vha vha na vhushaka havhuḓi na Mudzimu ane vha sa muḓivhe, ane a vhathu mu vhona vha tshi vhenga shaka ḽavho. Ri khou pfana hafha fhethu na? Kha vha pfe nda ndi khou ḓifhelwa nga vhushaka ha Yesu na khotsi awe. Uri I and my Father are one. What a relationship. Uri nṋe na khotsi anga ri tshithu tshithihi. We are one. Nṋe na khotsi anga ane a vha Mudzimu ndi ri tshithu tshithihi. Hu khou ṱoḓea vhushaka ha tshithu, ha u vha tshithu tshithihi. Vhushaka hanga na Mudzimu. Yesu uri nṋe na khotsi anga ri tshithu tshithihi, a ri fhambani, a ri ambi zwithu zwo fhambananaho, ri tshithu tshithihi. Vhone zwino vho phasa kha vhushaka havho na vhone vhane, vho phasa kha vhushaka havho na murathu wavho na mukomana wavho, zwino vhushaka havho na Mudzimu. Vha tea uri vha vhe tshithu tshithihi na Mudzimu, a vha fune vha mu fune, vha vhe khaye a vhe khavho, vha dzule khaye a dzule khavho, vhone na Mudzimu vha dzulane, vha vhe tshithu tshithihi. Amen. A vha pfe Yesu uri mini? Uri nṋe ndi tshi shuma, thi shumi zwanga, ndi shuma zwawe a nthuma, ndo rumiwa nga khotsi anga. U khou tenda u rumiwa, vhushaka hawe na khotsi awe ndi havhuḓi, u ya rumea. Kha vha vhe na vhushaka havhuḓi na Mudzimu, vha vhe muthu a rumeaho. Zwino vha tshi yo ṱoḓa murathu wavho a sa vhonali, vha tshi yo ṱoḓa mukomana wavho a sa vhonali, ndi vhushaka havho na Mudzimu wavho ane a vha khotsi avho. Uri nṋe thi iti zwanga, ndi ita zwa khotsi anga o nthumaho. Arali vha vhala John chapter 10 na John chapter 5, vha ḓo pfa hu wanala vhushaka havhuḓi na Mudzimu. Yesu u amba uri ene na khotsi awe vha tshithu tshithihi, ene na khotsi awe vha pfana, ene na khotsi awe a vhalwi. Haleluya, haleluya, ameni. A vha pfe hafhaḽa kha John chapter 5 verse 17 uri nṋe ndi a shuma, nṋe ndi a shuma na khotsi anga u kha ḓi shuma na zwino, ri na vhushaka. Ndi musi Yesu a tshi khou pfi u na mulandu wa u fhodza muthu nga Sabatha, a ri hei, nga Sabatha na khotsi anga vha a shuma, nga Sabatha na nṋe ri a shuma, khotsi anga u kha ḓi shuma na zwino, u khou amba Mudzimu, na nṋe ndi a shuma. Vhushaka havho na Mudzimu, vhone kha vha pfane na Mudzimu nga u shuma, kha vha pfane na Mudzimu nga mushumo, uri vha ite zwe Mudzimu a vha rumela zwone. Musi ri tshi amba nga mafhungo a uri murathu wavho u ngafhi, zwi amba uri vha tea u mu tovhelela, ndi u shuma hezwo. Amen, haleluya. Vhushaka ha muthu na Mudzimu, vhushaka hashu na khotsi ashu ane a vha Mudzimu. Vha ḓivha musi ndi tshi khou vhala ipfi ḽa Mudzimu, Bivhili i sumbedza uri ḓuvha ḽe Yesu a lovhedziwa, khotsi awe vho athenda ndovhedzo. A vha zwi pfi the? Khotsi awe vho ḓa ndovhedzoni yawe, hu pfi ha pfala ipfi ḽi tshi ri, hoyu ndi murwa wanga ane nda mu funa, ni mu pfe. Khotsi awe vho ḓa zwithuni zwawe, vho athenda. Mudzimu a athenda zwithu zwa ṅwana wawe ngauri vho vha vha na vhushaka. Vhone vhathu vha havho a vha athendi zwithu zwavho ngauri a hu na vhushaka. Vhone a vha athendi zwithu zwa vhathu vha havho ngauri a vha na vhushaka. Vha tou pfa uri vhone zwi vha zwa ndeme na u tou athenda mbulungo ya mazwale wao wo vha u si tsha dzula navho. Aya mafhungo vha khou apfa. Yesu khotsi awe vha ḓa. ndovhedzoni yawe. Vha vhuya vha wana tshipiḓa tsha u amba ndovhedzoni ya ṅwana wavho. Vha ri hoyu ndi murwa wanga ane nda mufuna, ni mupfe. Khotsi avho vha tshi khou ḓivha uri zwino u khou thoma u shuma, u khou thoma na ministry. A tshi thoma na ministry vha fanela u mu rwela tshigannḓo tsha uri a thetshelesiwe, tsha uri o rumiwa nga nṋe hoyu, ni mu thetshelese, ni mu pfe. Ha khou ḓo ita lufuno lwawe, u khou ḓo ita lufuno lwa khotsi awe. Khotsi awe vha attenda hetsho tshipiḓa, zwi tshi khou itisiwa nga relationship ye vha vha nayo na ene. Khou ṱoḓa uri ri yo fhedzisa matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi hetshi tshipiḓa nga mafhungo a uri kha vha vhe na mushaka na vhone vhaṋe, kha vha vhe na vhushaka na murathu wavho, kha vha vhe na vhushaka na Mudzimu. Zwithu zwavho zwi ḓo tshimbila. Haleluya. Vha songo vha muthu ane a ri nṋe thina ndavha na muthu, nṋe thina ndavha na muthu. Ri anzela uri dzimbulungoni ri shumise vese ya uri nga lufu lwa Lazaro Yesu a tshi swika uri no mu vhea ngafhi. U ḓo pfa muthu a tshi ri nṋe a thina naye nda vha vhea vhone, a thina naye nda vha vhea, nahone ndi a tshila ndi si navho vhone. Ri a ṱoḓana vhutshiloni nga maanḓa. A re na goloi u ṱoḓa a si na goloi. Goloi heiḽa ḽiṅwe ḓuvha i ḓo ṱoḓa u phushiwa, goloi heiḽa ḽiṅwe ḓuvha i ḓo ṱoḓa u dzhegiwa, ḽiṅwe ḓuvha i ḓo ṱoḓa peṱirolo ine vhone muṋe wayo a vha nayo. Ri a ṱoḓana vhutshiloni hovhu. Vha songo tshila sa tshiṱangadzime vha si na ndavha na vhaṅwe. Kha vha tshile vha tshi ḓivha zwa uri murathu wavho u gai. Vha tshile vha tshi ḓivha zwa uri murathu wavho zwino vha hafha u khou ḽa mini, murathu wavho zwino vha hafha u eḓela ngafhi, vhone vho eḓela zwavhuḓi. Mudzimu u ḓo ya a vha tonda a vha fhaṱutshedza.